الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Заман щвелалде цебе бахъун боцӀул закат кьеялъул баян. Иги лъагӀел тӀубалалде, цинги кье заман щвелалде цебе, цинги ялъуна нисабалде бахиналдеха кьеялъул баян бицунелха. Нисабалде, ай, закат тӀалъулеб бищун гӀодобегӀан гӀурхъиялде, боцӀиялъул къадар бахилалде цебе бахъун закат кьун рикӀкӀунаро. Масала, 100 диргьам гӀарцул кодобе щварав чияс, 200 буго гьалъул нисаб, гурищ, гӀурхъи буго 200, 100 щварав чияс закаталъе бахъани 5 диргьам, диргьамал нисабалде рахараб мехалъ, гьелдаса закатлъун букӀине ниятги гьабун, ва соналъул ахиралда 200 диргьам гьесулги гӀанани, гьеб 200 диргьамалдасан закатлъун гьеб гӀоларо. Нисабалде бахиналде кьураб жо хадуб бахананиги, гъолъул гъолдасан закатлъун кколечӀо. Гьединго закат бахъизе тӀалъулеб 200 диргьам кодоб бугев чияс 400 диргьамалъухъ кколеб гӀанасеб къадар бахъани, 400 диргьам гӀураб мехалъ гьелдасан букӀинейилан ниятгун ва соналъул ахиралдехун 400-ялде гьебги бахани, гьеб кьураб жо кодоб букӀараб 200-ялдасан гурони гӀоларо. Гьаб бицараб нисаб гӀелалде цебе ккезабун закат бахъун рикӀкӀунгутӀи, гьеб буго хӀайванал ва гӀарац-месед гӀадинаб гӀайнияб малалъул хӀукму. Ай, жинда чӀараб боцӀи бугонищха, жинда закат хурхараб нисабги бугеб, цинги жинда гьеле гьеб нисабалде бахиналде кьезе данде кколечӀоха. Гьедин нисаб гӀелалде цебе бахъун закат кьезе бегьула бичи-хисиялъул къаялдасан. Масала, цо чияс 100 диргьамалъухъ къайиги босун, даран байбихьани, тӀаде хайиго загьирлъичӀого гьес 200 диргьамалдасан гӀолеб гӀанасеб закатги кьунани ва соналъул ахиралда гьесул къайи 200 диргьамалъул багьаялдеги бахани, гьеб киналдасанго кьураб закатлъун чӀола. ЛъагӀел балалдего, цинги лъагӀел ахиралда гурони рикӀкӀин, масала, 100 диргьамалде байбихьан ас даран-базар гьабизе, лъагӀел ахиралда байбихьараб къоялъан лъагӀел араб къоялъ рикӀкӀине кколаха. РикӀкӀинегӀанги чӀечӀогун, цинги закат кьуна ас, лъагӀел инегӀанги чӀечӀого, лъагӀел ахиралда рикӀкӀинегӀан гьечӀо загьирани, гьаб даран-базаралъул къаялъ закат кьунани, цинги гъоб ахиралда гъотӀе хӀакъикъаталда кьезе кколеб хӀалде бахунги батанани, гъоб закатлъун кколеб буго ас кьураб жо. Цоги гьединго закат цебе бахъун кьезе бегьула ва гьеб кьуралъун рикӀкӀуна сон сверизе шартӀ букӀунеб малалъул закат гьеб сон сверилалде. Нисаб буго, лъагӀел бан гьечӀо, масала, боцӀиялъха. ЛъагӀел бачӀунаниги, анлъи моцӀ бараб мехалъ нисабалде бахараб, цинги боцӀи бугев чияс анлъи моцӀ барабго кьуна, лъагӀел ахиралдаги. Масалалъе, 200 диргьам щварав чияс гьелъун сон сверилалде закаталде ниятги гьабун, 5 диргьам кьунани ва сон сверараб мехалдаги гьесул милкалдасан батӀалъичӀого гьеб 200 диргьамги бугони, гьеб гьелдасан кьуралъун рикӀкӀуна. Лъел цебе бицанаха, нисабго кодоб щвелалде кьунани данде кколечӀоха, нисаб кодоб щвана, амма лъагӀел жеги кодоб бачӀо. Гьеб мехалъ лъагӀел балалдего кьурабги, лъагӀел ахиралда гъоб боцӀи кодоб бугонани, закатлъун чӀолеб буго, тӀокӀаб кьезе кколечӀо. Гьединго 40 чахъу бугев чияс, гьеб жиндирго милкалде бачӀаралдасан лъагӀел сверичӀого, гьелдасан ниятги гьабун, чахъу закаталъе кьунани, гьебги рикӀкӀуна. ЛъагӀел ахиралдаги гъоб мунераха. Гьедин сон сверилалде цебе ккезабун нисаб гӀураб малалъул закат бахъизе, цо соналъе бегьаниги, кӀиго-лъабго соналъе, цо соналъе бегьаниги, кӀиго-лъабго соналъ цебеккун бегьуларо. Цо-цо лъагӀел унецинха. Пихъ ва тӀорщиялъул закат тӀалъи, гьелда тӀаде бачӀун хадуб, цинги дутлъа бицанха, пихъалъулги тӀорщиялъулги закат кин тӀалъулел, кин бачӀунел гъоб, цинги букӀин лъараб мехалъ гъоба, цинги лъизе гьелъараб мехалъ абунчи хадуба. Цинги гьеб бахъизе тӀалъилалда цебе ккезабун кьунани, гьебги бегьула. Пихъалъул барщи загьирлъун хадуб, гьеб бакӀарун бакъвазабун хадуб бахъизе тӀалъулеб жо кьезе ва тӀорщоялъул мугь къвакӀаралсан гьединго бакӀарун бакъвазабун бацӀцӀун хадуб бахъизе тӀалъулеб жо цебе бахъун кьезе бегьула. Гьезул нисаб гӀолелъи лъалеб бугони. Нисабалде бахараб, цинги гӀадат хӀисабалда 60 къалал бахараб гъобги бугонани, цинги гьадин жоги бугонани, нисабалде бахараб букӀинги лъалеб буго, гьанже бакъвазеги гьабун, масала, чамасдак кӀиялъун цӀибил, гъолдаса гьадигӀанасеб жо кколайин абун, цинги гъоб бакъвазабизегӀан чӀечӀого гьанчиго, гъодигӀан кколел, цинги кьунаниха, закатлъун кьунани зарани бегьулеб буха. Пихъалъул бащдаб загьирлъиялда цебе ва тӀорщиялъул закат гьелъул мугь къвакӀилалда цебе бахъун кьезе бегьуларо, ай гьедин кьунаниги рикӀкӀунаро доб, ай цогидаб боцӀиялъул нисабалде щвелалде, доб нисабалде щвелалде бегьуларо гӀадинаха, алъулги пихъалъул букӀин будуву салахӀ абула гӀарабалъха цинги долъул лъикӀлъи загьирлъи, бащдаб загьирлъи. Цинги кьер чӀвай, цинги гьадин жаваб мугьалъул букӀуна мугь къвакӀи гъоб жаниб, тӀорщалил мугь къвакӀи. Гьагъаб жо ккелалдего заран гьекъон тӀаде кколечӀо. ЩолечӀо гъоб закат, щайгурелъул жеги боцӀи букӀин, кодоб боцӀи щвелалде бугеб жо бугелъул гъоб. Гьанже гъодин бегьулар абун таниги гъолъие шартӀал руго, бицин муцинги. Пихъалъул бащдаб бицана хъалъидан. Заман щвелалде цебе бахъун кьураб закаталъ гӀей гьабизе кканани кӀиго шартӀ буго. Кьезе бегьанаха цин гурищ, гьанже кьезеги бегьулареб бицана нилъецин. Гьанже бегьулелъиги шартӀал руго гъолъие. ТӀоцебесеб боцӀи бетӀергьанчи гьеб бахъизе тӀалъулеб заман тӀаде щвезегӀан закат тӀалъиялъул агьлулъун хутӀи ва гьеб заман бачӀинегӀан боцӀи гьесул микалдасан инчӀого букӀинги. Гьесул кодоб букӀин ккелищ гъоб боцӀи гъоб закатлъун кканиха. Гьеб заманалда жаниб малик хванани, яги боцӀи хванани, яги гьеб бичи-хисиялъул къайилъунги гьечӀого гьес гьеб бичани, гьес кьураб жо закатлъун букӀунаро. Гьаб кӀиябго шартӀ тӀубараб мехалъги, гьеб кьураб жо закатлъун рикӀкӀунаребги бакӀги буго. Гьебги букӀуна, гьес цебе бахъун закат кьолеб мехалъ, букӀаралдасан гьесул боцӀи цӀикӀкӀалалъун закаталъе кьезе кколеб жо хисидал. Масалалъе, цебе бахъун гъос 20 чахъуласан цо чахъу кьумана, лъагӀел цинги гъоб боцӀиялъул гӀужалъулха, масалалъе, къайи къоналъул тукадул мисалалъеха. Къайиласан гьадигӀанасеб жо лъагӀел ахиралда 400 диргьамалда бахин абун лъуба гьакьумана, гъосул лъагӀел ахиралда гъоб бахана, цинги 450 диргьамалда, гурищ, цинги цӀикӀкӀун тӀаде кьезе ккеларищ, хъвазаран кьураб жо гӀелищ? Масала, 25 варани бугев чияс цебе бахъун гьелдасан кьолеб бинту махад, ай, цо сон бараб цӀуяб варани кьунани ва соналъул ахиралда гьесул варанаби къинлъун 37-ялде рахани, къинлъан мехалъ тӀанчӀиги данде къалелъул умумузде. Гьеб бинту махад гьесул закаталдасан гӀоларо, гьелъул гьеб къоялде бинту лабун 2 сон бараб цӀуяб лъугьун бугунцин, кьолеб мехалъ бинту махаслъида гъоб букӀараб. Гьелъул гьеб къоялде бинту лабун лъугьун бугунани, гьеб нахъеги босун, цӀидасан ниятги гьабун кьезе, яги цогидаб бинту лабун кьезе тӀалъула. Гъос кьураб мискинчиясухъа, гъого разилъун нахъе кьуна асие, гьеб мехалъ уже бинту лабун буго гъоб. Бинту лабун кколаха, цинги 2 сон бараб. Гъоб кьезе бинту махаз кьун букӀана ас кьолеб мехалъ, гьанже лъагӀел бан гъоб лабун лъугьананиги, кьолеб мехалъго лабун букӀин кколел абун, нахъе кьун кьунани, гъоси кьураб мискинзабаца нахъе кьун асие, цинги кьунани бегьулеб буго, хъялъ, ну цоги кьезе кколеб буго, гурун дани кколечӀо. КӀиабилеб, тӀоцебесеб бичӀчӀанаха, гъолъул агьлулъун вукӀин, цинги гьесул микалда боцӀи тӀаса инчӀого букӀин. Гьединго боцӀи цӀикӀкӀанани, цӀула рекъон цӀикӀкӀинабизе ккеги бичӀчӀана лъидаха. Гъосул боцӀи цӀикӀкӀине рес бугелъул, 400 диргьамалда кколел жо ас, масала, тукадаса кьун батани, лъагӀел ахиралда тукада 500, 1000 диргьамалда багьа бахун батани, ва къайи къоно бахун батани, гъо цӀикӀкӀун тӀаде кьезе ккеларищха? Гьединго гьаб варанабазулги 25 вараниялъул тӀаса кьезе кколел жо цо бинту махал букӀуна, гьанже гъоб къинлъизе къинлъун лъагӀел ахиралде ас зарани кьуна гъоб бинту махал, лъагӀел ахиралде къинлъун гъоз, цинги кӀиабилеб нисабалде бахана гъоб. Гьеб мехалъ, гъоб кӀиабилеб нисабалде бахараб мехалъ, гъоб бинту лабун кьезе кколеб жо, гъоб кьезе ккола гъос, ас кьураб гъоб бахун батаницинха. 37-ялде гъоб бахана мехалъха. КӀиабилеб шартӀ буго, закат жиндие кьурав чи, гьеб закат жиндие кьолеб мехалъги ва закат тӀалъулеб заман тӀаде щведалги, закаталъе мустахӀикъавлъун вукӀин ва хутӀи буго. Ва дица кьуна асие, лъагӀел ахиралде, мискинчи вукӀун кьуна, анлъ моцӀалъ цеве. ЛъагӀел ахиралде асул дираса бечедав чи вахъана. Ирсалъе щвана, лъица бугун, киса бугони, асул даран-базар битӀана, бечелъан ав. Ва дица мискинчияс лъагӀел ахиралде уже гъоб закат кьезе заман щвана, мискинчи гьечӀо гурищ ав. Гьеб буцинги-ха. Ялъун хвана гъо чи, лъагӀел балде хвана. Гьеб кин букӀунеб? Цебе бахъараб закат гьесие кьун хадув, закат тӀалъулеб заман щвелде гьев хванани, мискинго хваниги, яги гьев кафурлъани ва гьеб кьураб жо закаталдасан хӀисаб гьабуларо. Гьоркьов кафурлъун гьеб заман тӀаде щвелде тавбу гьабун исламалде вачӀани, гьеб мехалъ гьеб закатлъун хутӀула. Жинда закат кьурав чи закат тӀалъулеб заман тӀаде щведал, гьеб цебе бахъун кьураб закаталдалъун бечелъун вугони, гьанже бечелъани, кьураб закатиялъ бечелъизе бегьулъе гъо. Рес гъоси гӀемер боцӀи вичи вуго, миллиард вичи вуго, рес гъоси миллион кьуна, бечедав чи вахъинарищ гъосул? Рес кьураб боцӀиялъ бечелъани, гьелъул хӀукму щиб букӀунеб? Гьелдалъун даран гьабун, яги гьел къинлъун, яги гьеб закаталда тӀаде цоги, закаталда тӀаде цоги жо гьесие щун бечелъани, гьелъ зарал гьабуларо. Щай гъоси бечелъизе, гъоб закаталдасан бечелъарав чи вугелъул гъо. Гьединабго цоги Цебе бахъун кьураб яги тӀалъун кьураб закаталъул бечелъани, яги гьесие гьеб закат гуребги цогидаб жо милкалде бачӀун бечелъани, гьеб мехалъ гьеб бечелъиялъ зарал гьабула. Гьединабго дица кьураб гуриха, цогияс кьуралъ бечелъана гъов. Цинги гьединабго цоги цебе бахъун кьураб, яги тӀалъун кьураб закаталъул бечелъани, яги гьесие гьеб закат гуребги цогидаб жо милкалда бачӀун бечелъани, гьеб мехалъ гьеб бечелъиялъ зарал гьабула. Ай, гьелъ закат тӀубаларо ва гьесдасан гьеб закат нахъе босула ва цогидал мустахӀикъазе кьола, гьеб нахъе бахъиялъун гьев нахъеги мискинлъулев ватичӀонани. Цебе бахъун кьураб закат тӀаде тӀалъулеб заман щвараб мехалъ, закатлъун хӀисаб гьабуларел бакӀазда гьеб нахъе тӀалаб гьабизе бегьула, гьесулгун кьолеб мехалъ нахъе босинабизе шартӀ гьабун букӀун батани. Гьанже лъагӀел ахиралда, имана вохос вахъасе кьола жо, нахъе босизе ккани, шартӀ букӀин кколеб буго, нагагьлъун асул кинаб бугони шартӀ ккун, закатлъун аб чӀечӀони нахъе кьезел абураб шартӀ букӀин кколеб буго, гьадин мехалъ бегьулеб буго цинги ха. ШартӀ гьабичӀого закат кьолес гьесда гьеб цебеккун кьолеб закат бугилан абуни, яги гьеб закат тӀалъулеб заман тӀаде щвелалда, яги гьес гьеб хвезабиялда цебехун гьесда гьеб цебеккун кьураб букӀин кисан бугониги лъанани, гьеб мехалъги нахъе тӀалаб гьабизе бегьула. Гьеб закат кьурасулги босарасулги дагӀба кканани, жинда лъалеб букӀинчӀилан босарав, дуда лъалеб букӀанилан кьурав чи закат босарав ритӀухъ гьавула, гьедизеги гьавун босарав, дида лъаларищ, дида лъалеб букӀараб жо диде гьикъиларищ босарасдаха, кьурасда гуро босарасда. Закат бакӀарулесе ва гьединго жиндие закат кьурав мустахӀикъасеги суннатаб буго закат кьурав чиясе дугӀа гьабизе, гьелъие хасал рагӀаби гьечӀо. Имам ШафигӀияс лъикӀаблъун бихьизабураб дугӀа гьабуни лъикӀ буго, гӀарабалъ гьабуниги, жиндирго мацӀалъ гьабуниги, гьебги буго: «Ажаракаллагьу фима агӀтайт, ва жагӀалагьу лака тӀагьура, ва барака лака фима абкъайт». МагӀна: Аллагьас дуе кири кӀодо гьабеги дуца кьураб жоялъухъ ва гьес гьеб дур боцӀи бацӀцӀад гьабураб жолъунги гьабеги, дур нахъе хутӀаралъулъ Аллагьас баракатги лъеги. Закаталъе мустахӀикъал чагӀазул хӀакъалъулъ баян. Лъие-лъиеха закат щолеб? Гьеб нилъер абучан къоялъ хасго гӀемерал суал рукӀуна, цинги лъие щолеб закат? БоцӀул бугониги, кӀалбиччаялъул бугониги закат жинде кьезе кколеб бакӀалде ккезабичӀони, гьеб тӀубаларо ва гьеб гьелъие мустахӀикъаллъун рихьизарул гӀадамазе налъилъун гьезул габуралда тӀад хутӀула. Дица бечедав чиясе кьунани, агьлу гурев чиясе кьунани закат, дица дир закатги кьун букӀунаро, ва хӀакъикъаталда кьезе кколел чагӀазул налъуда гъорлъ дунги ккола, щай гъозие кьезе кколеб къадар дица гъозие щвезабичӀогун, агьлу гурев чиясе кьун, закат дир боцӀалда, гъо мискинзабазул боцӀи жувала дир боцӀалдаха. Хирияб Къуръаналда закаталъе мустахӀикъаллъун рихьизарул гӀадамазул микьго тайпа буго. Гьелъул хӀакъалъулъ рещтӀараб хирияб аятги буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. فريضة من الله والله عليم حكيم. Гьеб аяталда рицунеб цинги микьго тайпаха. ТӀоцебесеб тайпа фукъараал, ай факъирал гӀадамал руго. Факъир абулев чи ккола, жиндир хӀажат борхулеб боцӀиги, жинда рекъолеб гьабизе хӀалтӀиги гьечӀо чи. ХӀажат борхулеб боцӀиги, ай жинди къваригӀарагӀанасеб къадарха, жинца хьихьизе кколев чи, жинди хъизан батани хъизан, лъимер батани лъимер, хереб батани. Жинца хьихьизе кколев чагӀи, хьихьизе Аллагьас тӀад гьарурал чагӀи хьихьизегӀанасебги, цинги боцӀиги гьечӀеб. Ва жинда гьабизе рекъараб хӀалтӀиги гьечӀо чи. Жиндир хӀажат борхулеб абураб жоялъул мурад буго, квана-гьекъолеб жоялъул рахъалъан, ретӀел-хьиталъул рахъалъанги, мина-рукъалъул рахъалъанги ва гьеб гурел цогидалги чиясе жиндиего ва гьес тӀалаб гьабизе кколел хъизан-лъималазеги исрапги гьечӀого, цӀакъго къваридги гьабичӀого, гьоркьохъеб куцалъ гӀолеб абураб. Гьадинаб гъолги хьихьун, цинги гъозие гӀолеб къадар гьоркьохъеб жоялда гъол вачине рес гьечӀо чиха. Бечедав, жиндир боцӀи бугев, яги гӀураб харж бачӀунев чиясе закат кьезе бегьуларо ва гьеб гьесие кьун тӀубаларо. Жинде закат кьун тӀубаларев бечедав чи ккола нахъе лъураб боцӀи бугев, яги жиндиеги, жинца нафакъа кьезе кколезеги, гьоркьохъел, гьев гӀадинал гӀадамаз гьабулеб гӀадаб гӀумру гьабизе гӀолеб харж щолеб, жинда рекъараб хӀалтӀи бугев чи. Масалалъе, бечедав, масалан, гьоркьоб миллион букӀин кколаро, гӀумруялъ вегун хьихьизе кколаро, бечедав вукӀин кколаро тӀав чи закат щунгутӀизе ккани. Жинда рекъараб харж, доход, кин батаниги, квералъ хӀалтӀи батаниги, хӀукуматалда хӀалтӀун гӀоло, канцелярия гӀоло батаниги, кин батаниги, жинда тӀаде бачӀунелъун бугеб жо, гьагъаб, цинги жиндиги къварагӀунеб, гьоркьохъа къагӀидаялда къварагӀунеб жо бачӀарав чи вугони, гьесие закат щолароха. Факъиралъун вукӀуна чи жинца тӀалаб гьабизе кколел чагӀиги, щибаб къоялъ 10 диргьамалде хӀажалъулел ругонани ва гьесие кодобе бачӀунеб жо лъабго яги ункъо бугев чи. Бащалъиялде бахинчӀеб жо бачӀун, жинди къваригӀунеб жоялъулха бащалъиялде бахинчӀеб къадар. Жиндир милкалда закаталъул нисабалде бахараб жо бугев чиги вукӀине бегьула факъирлъун. Лъимал-хъизан кӀудияб букӀиналъун яги цогидаб гӀиллалъун гьесул хӀажат гьелъ борхулеб хӀал, борхулареб хӀал букӀун. Жинцаго закат кьезеги кколев, гьедигӀанасеб боцӀиги бугев, амма факъирлъун вукӀин бегьулев чи щай, къварагӀел дагьги цӀикӀкӀун, ункъо чӀужуги гунани, гӀемерал лъималги ругунани, гьеб мехалъ гъоги гъодна жал цинги гъол, закат, мисалалъе, кьезе кканани гӀемер боцӀи 40 чахъу бугони, закат тӀалъулъуха. Гъоб гӀоларев гъолдаса цӀикӀкӀун къваригӀарав вукӀинги бегьулев чиха факъирлъунха. КъваригӀарал абжо гьагъаднаха, гӀемер хъизамал рукӀиялъ, гӀемер чи хьихьизе кколев чи гӀемер вукӀиялъ, жубуха. Жиндирго хӀажаталъе гӀолеб боцӀи гьечӀев чиясул чияда тӀад заман цӀараб налъи батанани, гьеб налъиялъ гьесул факъирлъи нахъе чӀваларо. Ай, цӀараб заман тӀаде щвезегӀан, гьеб заманаялъ гьесие закат босизе бегьула. Гъосие кьезе кколеб боцӀи буго, кьезе кколеб гӀарац буго чияца, амма щуго соналъ кьезе буго. Амма гъоб букӀун, ав факъирлъиялъ нахъе чӀвачӀо, ялъун лъагӀалилъ кьезе буго, гъоб заман гӀарац кодов щвезегӀан. Гъоб гӀезегӀан гӀарац бугонаниги, гъоб гьечӀелъул жеги заман цӀараб букӀин кколха, гъодагӀан заманалъ кьезиланха. Гьединабго чиясе хӀалтӀи щвелеб бугодани, хӀарамаб, яги жиндир къартӀалда рекъолареб, гьелъги нахъе чӀваларо гьесул факъирлъи. Ай, гьесие гьединаб хӀалтӀи гьабичӀого закат босулев вукӀине бегьула. Гьабги кӀвар буго суал буго. Масалалъе, гъов рекъараб хӀалтӀи гьечӀо чи гьинавун. Гьанже хӀалтӀи букӀине бегьула. Ва бедев ункъилахъал хӀалтӀизе вахъан авла, ва факъир вукӀин ккола. БитӀараб буго, жинда рекъараб чиясул къартӀинаб гьанщиб, гъов гӀадинал гӀадамал, гъов вугев гӀадав обществалда, гъов гӀадинал чагӀаца гьабулеб хӀалтӀи, цинги гьабулеб батараб хӀалтӀиха. Гъоза рекъараб хӀалтӀи, гьаб хӀалтӀи бугонани, цинги гъоб хӀалтӀи гьабизе ккола гъос. Гъоб хӀалтӀиги гьабичӀогун, гӀебедего закаталда божун, гъоз закат щвезегӀан чи вукӀин бегьуларо, гъосул закат щоларо. ГьечӀо гъосда рекъараб хӀалтӀи, гъосул къартӀалда рекъечӀеб, гъов гӀадинаца гьабулареб. Цинги букӀунарищ гьанже, гӀодобегӀан хӀалтӀи буха, канализация рахъе гӀадаб. Цинги доди-гъодинабха, гьанже, чорокаб батаниги рекъелареб. Щивав чиясул жиндир букӀунаха, къад уровень букӀунаха гӀадамазул. Гъодина чагӀаца жив гӀадаца гьабулареб хӀалтӀи щолеб бугони, гъоб гьабизе кколаро гъос. Гъобги гьабун, цинги эбги гьабейин, ам бокьараб цебе ккараб жо гьабейин абуларо шаргӀалъ, гъолда рекъолар, жинда рекъолареб хӀалтӀи. Рекъолар ажун гьагъаб жоха, гъосда чияс, гӀолохъанчияс ракӀалде ккараб жо гуроха, гъосул вугеб обществалда гъо гӀадина чагӀаца гьабулеблъун бугеб. Цинги гьабизе кколеблъун бугеб жо букӀунаха. Цинги гӀиллачӀо гьанже гӀадамал гӀаммаб къайдал кӀвахӀаллъун, гӀаммаб къайдал хӀалихьалъун бугеб жо гуроха, букӀин кколеб, букӀин цӀодораб салимаб гӀакълалда данде кколебха. Я, гьаб жони гьав чияс рекъараб гьечӀинан кинаца абулеб гӀадаб хӀалтӀи букӀунаха. Гьагъадна рекъараб гьечӀеб хӀалтӀи гьабизе кколаро, рекъарабни буго гьаб хӀалтӀи, щай дуца гьабулареб абила гӀадамаца абулеб гӀадаб хӀалтӀи бугони, гьеб гьабизе ккола. ГӀилму тӀалаб гьабулев чи, гьесие жинда рекъараб хӀалтӀи щолеб бугониги, гьелда машгъуллъанани цӀали нахъе кколеб бугонани, гьесие хӀалтӀи гьабичӀого закат босизе бегьула. ГӀилму цӀалулев чи асул бажи гьечӀо тӀаде бачӀун доход, гурищха, масалалъ, мутагӀалимас. Гъосиги щвезе бегьула хӀалтӀи. Гьанже гъоб хӀалтӀан, гьанже гъосда шаргӀалъ щиб абулеб? ХӀалтӀизе, хӀалтӀи цӀализе цӀалищ абулеб, закатги босугин, ялъунани цӀали нахъе кколелъул хӀалтӀараб мехалъ. ХӀалтӀиялъе гӀоло цӀали нахъе кколеб букӀунани, хӀалтӀизеги хӀалтӀичӀогун, цӀализеги цӀалдун лъикӀ, закат босизе бегьулищ? Бегьулин абулебха. Гьединго жинда рекъараб хӀалтӀиги бугеб, гьенисан щолеб харжги жиндие жиндирго кванил ва ратӀлил хӀажат борхиялъе гӀолев чиясе чӀужу ячизе хӀажатлъи ккараб бугонани, гьесие рукъалъе руссиналъул хӀажат борхизе закат кьезе бегьула. ЧӀужу гьечӀогун тӀувалев вуго гьав. ЧӀужу ячинчӀун танани, асул харж гӀолеб буго. А чӀужу ячин къваран буго гьесие, хӀажатги буго чӀужуялде, гьанже чӀужу ячани гӀарац гӀолеб гьечӀо, мискинлъулев вуго. Ну, чӀужуги ячи, цинги закатги кьола гъосихъа. Гьеб ккана фукъараал. Къокъо абунани факъир чи ккана, цинги жиндир рекъараб хӀалтӀиги жиндир гьечӀев, мехалъ, тӀаде бачӀунеб харжги жиндир дагьаб бугев, 10 къваригӀун батани гъосие гъурущ, щибаб къой лъабго ункъго гурони щолар чи ккола факъир чи. Гъосие къваригӀиналъ магӀна щиб? Цинги кколареб, хӀажат гьечӀеб жал росизе къваригӀун гуроха, гьоркьохъа гъов гӀадамал рукӀине къайдал ретӀинеги, гьоркьохъа къайдалда квинеги, гъосиеги, гъосул хъизан-лъималазеги, гъосие хьихьизе ккол чагӀи щолатаниги хайзи, цинги гьоркьохъа къайдал ретӀине, квине, жани рукӀа-рахъине, мина-къайи гьагъадна жолъе, цинги жаха. КӀиабилеб тайпа масакинал руго. Мискин абулев чиги ккола, жиндир боцӀи яги мухь щолеб хӀалтӀи бугев, амма гьелъ жиндир тӀубанго хӀажат борхуларо. Щолеб жо буго аси, саламатаб жо щолеб, амма тӀубан гӀолеб гьечӀо. Гьев вуго жив ва жинца нафакъа кьезе кколел чагӀиги щибаб къоялъ 10 диргьамалде хӀажалъулел, амма жиндие щолеб жо анкьго яги микьго диргьам бугев чи. Нафакъа кьезе тӀалъулев чияс жиндие нафакъа кьолев ва гьеб жиндиеги гӀолев чи факъирав яги мискинав вукӀунаро. Масала, цо чияс хьихьун вуго, дун хьихьи, дир вас вуго, Рес бугеха дун хьихьизе. Гъос хьихьун вуго дун. Дир къваригӀараб васас чӀезабун вуго. Дун факъир вукӀинищха? Нафакъа кьезе тӀалъулев чияс жиндие нафакъа кьолев. Ай, дир нафакъа кьезе тӀалъулаха дир васасда. Масалалъе, гъосул рес бугони. Гъос нафакъа кьолеб. Ва гьаб жиндиеги гӀолев чи, масалалъеха, гъос кьолеб жо гӀолеб буго, дир гӀураб жо кьолеб буго гъос. Гьев чи факъирав яги мискинав вукӀунаро. Росас нафакъа кьолел чӀужугӀаданалъеги, инсуца нафакъа кьолел лъималазеги, лъималаз нафакъа кьолел эбел-инсуеги закат кколаро. Кьезе кколеха. Гьанже магӀна бачӀана, балугъав вас вуго. Балугъав лъимер буго, рокъов балугъав вас вуго, ва шаргӀалъ эбел-инсуда хьихьизе тӀад гьавуларо. Ва балугълъа рашидияв балугъав чи, ва цинги жинда ахъин лъалев чи, балугъав чи, гӀакълу бугев чи, ва шаргӀалъ эбел-инсуда хьихьизе тӀад гьавуларо. ТабарругӀан. Гьадинги цоги гъотӀого щив гъос гьабилин абун, цинги гурхӀун эбел-инсуца садакъа кьолеб хӀисабалда хьихьун вугев чи, гъов чи цинги гъоз хьихьин абун толаро шаргӀалъ, закаталъул рес бугони гъосе закат кьола, цинги гъов батӀаго инсуда тӀадав вукӀунаро хьихьизе балугъав, унтичӀев, сахав, цинги чиха. Лъабабилеб тайпа гӀамилин. БичӀчӀана гьаб мискинзаби щиб? Мискинзаби руха, пакъирзабасан туда цере тӀурал, амма букӀин кколеб жо, жодор хӀажатаб расходги, эдер расход, необходимый расходалда бахараб доход гьечӀеб чагӀиха. Лъабабилеб тайпа гӀамилин. Ай гӀадамазул закаталда сверухъ хӀалтӀи гьабулел. ГӀамилин ккола бицин гьалшал чагӀилха. Гьелги ккола закатал ракӀарулел, гьелъие хъвадарулел, ва гьеб рикӀкӀунел, борцунел, цӀалел ва бикьулел ва гьел гуреги халкъалъул закаталда сверухъ рукӀунел, гьелъие чара гьечӀел хӀалтӀаби тӀуралел гӀадамал. Икълималда тӀад тарав имамасги ва къазиясги, ай дибирас, гӀамил хӀисабалда закаталдасан бутӀа босуларо, гьез гӀамилас гьабулеб хӀалтӀи гьабулеб бугониги. Гъол гӀамил абурав чи вукӀуна къазиясги имамасги тарав чиха. Гъоз жидеего гъоз босулечӀого, гъоз вообще гӀамал тадбир гьабунаниги. Масала, гӀемер кӀудияб хӀукумат бугебалда, закатазул гӀемераб боцӀи букӀинарищха, ва бакӀариги, кигӀан щиб кколебалги, закат исламияб налог гӀажибулъ гъоб. Цинги гъоб кигӀан чи кколеб, гъолда тӀад хӀалтӀизе тарал хӀалтӀухъаби, гъолда закаталда сверухъ ругел хӀалтӀухъаби, борцине, цӀазе, бикьизе ва мискинзаби ралагьизе, гъол чагӀазеги букӀуна бутӀа закаталдасан, гъозиги щола закат. Ункъабилеб тайпа, ал-муаллафату къулубугьум, ай, жодор ракӀал исламалдехун гьетӀизарулел. Гьелги ккола кафурал рукӀарал, гьанже ислам къабул гьабурал ва жодор ниятал загӀипал, исламалдаса нахъе кӀанцӀарал хӀинкъи бугел гӀадамал. Гьанже исламалдаса чи вуго, босана хажинца аб, цинги гьанже щибдай ани жан букӀунаран цо бичӀчӀуларго гӀадин цо васвас лъачӀучӀаса, гьагъав чиясеги закат щола. Росул ракӀ лъикӀлъизабизе букӀинаха. Гьезие закаталдасан бутӀа кьола ва гьел исламалда ругьунлъизе ва гьелда жанир щулалъизе. Гьединго буго ислам къабул гьабурав чи ва исламалда жанив жиги щулалъарав жиндирго гӀадамазда гьоркьов къадру-къиматалда вугев. Гьевги вукӀуна муаллафатул тайпалда гъорлъе, гьевги вачуна муаллафатул тайпалда гъорлъе, гьесие закат кьун ва гьесул къимат гьабулеб бихьараб мехалъ, гьесда хадур гьесда релълъаразги ислам къабул гьабизе ва гьезул хадур гӀемерал гӀадатиял гӀадамалги исламалде рачӀине. Цо къавмалда, цо паланаб нациялда, цо паланаб бакӀалда къадру-къимат бугев чи исламалде вачӀараб мехалъ, гъосда хадур гӀадамал рачӀине рес бугев, гӀадамал жиндихъ балагьулел гӀадин исламалде вачӀараб мехалъ, гъосиеги кьола. Гъосул кигӀан щулияб ният батанги кьола, гъосие кьолеб бихьизе гъозда, гъол цогидалги гӀадамал цӀазе рукӀин тӀаде. Гъосдехун бербалай, жидее вокьулев чиясдехун исламалъ лъикӀаб бербалай гьабулеб бихьараб мехалъ, гъозулги исламалдехун ракӀ лъикӀлъизе букӀине, цинги гъозулги исламалде ахӀизе букӀине. Гьаб тайпа бихьиназда хас гьечӀо. Гьелдасан руччабиги рукӀине бегьула, ращиха. Исламалде ячӀа чӀужугӀаданалъе кьезе бегьула, гьединго гӀадан йигунани гъодинго, цинги жий бусурманлъиялалъун, цинги хадур гӀадамал рачӀине рес бугей гӀадан, гъой бусурманлъун йигунани, гъолъул ният кигӀан щулияб батаниги кьезе бегьула, ва цогидазда мисаллъун букӀинаха. Щуабилеб тайпа, Къуръаналда рехсарал закаталъе мустахӀикъал гӀадамазул, гьел ккола лагъзал ругел заманаялъ жодор тӀад жоги къотӀун хӀалтӀизе ва гьеб тӀад къотӀараб мал балагьизе риччарал ва тӀад къотӀараб жоги балагьун, гьеб жодорго бетӀергьабазухъе щвезабураб мехалъ тархъун кколел лагъзал. Мукатабил авлаздеха гӀарабалъ, масалалъе, лагъзалдер заман, лагъзал ругел заман бугони, гьанже дуниялалда гьечӀоха, ругел заман бугонани, ругел бакӀ бугонани, гъоба бугона гьадин къагӀида, сайид авлахъ гъосиеса, бетӀергьанчияса. Гъос къотӀизе лагъасугун, гьадигӀанасеб жо жиндихъе бачӀа, моцӀ-моцӀ гӀадан кьун, гӀадан кьун бачӀа жиндихъе, масалалъе, 1000 диргьам, ятуни 500 гъуруш, 1000 гъуруш. Гьаб жо гӀураб къоялъ мун тархъарав гуро, мукатаб авлахъ гъосиха. Гьанже вуго гъо гъуси дарамазаз ихтиярги кьола, гъо цинги гъо багӀас балазе виччан тола. Гьанже балагьулев вуго гъов, гъолу гъодинал чагӀазеги исламалъ закаталъ боцӀи кьола, щай, гъовги босун хехлъи гьабун, гъов сайидасухъе гъовги ун, тархъун ккезе вукӀинаха гъовха. Гьезиеги закат бихьизабун буго, гьеб тӀад къотӀараб жо балагьизе кӀоларезе, закаталдасан бутӀаги кьун гьел лагълъиялдаса хъосар гьалла. ТӀад къотӀараб жо жиндие щолеб ва гьеб балагьизеги бигьалъулев чиясе закат кьоларо. Масала, гъосул гъодин даран-базар ихтияр кьун, лъикӀаб даран-базар лъугьана гъосул. Хадав, масала, даран лъугьун, тукен щвана, гъодин щвана. Ине буго гъосул иш лъикӀ буш, гъосул чиниги хӀажат гьечӀо закаталде гъосул. ГьабсагӀат вот тӀубе-гьатӀаб гъосул иш. Гъосие кьелароха, хӀажатасе кьолеб боцӀигиха. Анлъабилеб тайпа гъаримин абулел, ай налъуде ккарал чагӀи руго. Налъуде гъоркье ккарав чи кӀиго батӀи вуго. Цо вуго диналъул вацазда гьоркьоб бугеб питна къотӀизабиялъе гӀоло налъуде гӀарац босарав. Гьесие закаталдасан кьола гьеб налъи бецӀизе жо, гьев живго боцӀи бугев чи, бечедав чи вугониги. Мисалалъе, чанги букӀине ситуация, маслахӀаталъе гӀоло гӀарац хвезабуна цо чи, налъуде бос-босун цо чияс, гӀарац хвезабуна цо маслахӀат ккезе букӀине, питна къотӀизе букӀине. Бечедав ватаниги гьасие гъоб бецӀизе гӀарац кьолеб буго шаргӀалъ. КӀиабилев жиндирго маслахӀаталъе гӀоло, жиндирго маслахӀаталъе гӀоло налъиде гъоркье лъугьарав чи вуго. Ай, хӀаж, гӀумра гӀадинаб тӀагӀаталъе яги рукъалъе, яги рукъалъул къайиялъе, рукъалде вуссиналъе, ретӀел-тӀехалделъе, квана-гьекъолеб жоялъе гӀадинаб жиндилъ исраф гьечӀеб, хӀалалаб жоялъе гӀоло, яги нух къачӀаялъе ва кьобаялъе гӀадал гӀаммал маслахӀатазе гӀоло налъи тӀадбосарав чи. Гьединасе закаталдасан бутӀа кьола, гьелде хӀажатлъи бугонани, ва налъи заман цӀачӀеб яги цӀараб заман рагӀалде щвараб бугонани. Заман цӀачӀебха, заман цӀачӀеб ккола кӀванахъе кьезе кколеб. ЦӀараб бугонаниги, цӀараб заманги щун буго кьезе, гьебмехалъ кьезе ккола. Гьедин гьечӀонани закат гьесие кьоларо. Машина бегун яги тункун гӀадинаб гӀиллаялъун чидар жо бецӀизе ккун тӀаде, машина бегун яги тункун гӀадинаб гӀиллаялъун чидар жо бецӀизе ккун тӀаде налъи ккарав чиясеги ккола закат. Гьекъел-мехтел гӀадаб ва исраф гӀадаб мунагьалде кколеб жоялъе гӀоло гьабураб налъи бугонани, гьесие гьеб бецӀизе закат кьоларо. Масала, исраф гьабулеб буго, цӀакъго хирияб, цинги ругеб, саламат бугеб минаги гӀечӀого, даги хирияб бокьана асие, машина бокьана хирияб, ва налъаби, налъи бокьана чияс гьабизе божулха, закаталдасан щвелащилан, гьединал цинги исрафал гьаризе закаталъ бецӀуларо цинги. Тавбуги гьабун вуссанани ва тавбу гьабуралдасан хӀалбихьиялъул лъагӀел инчӀониги, гьединаб мунагьалде гьеб тӀокӀаб тӀаде вуссиналилан кколеб гӀадасеб заманги ун бугонани, гьединасе кьелиланги буго. ХӀалбихьиялъул лъагӀел абураб жо буго, цо чи, мунагьалда вугев чи, фасикъав чи кколха. Гьанже гъо мунагь тараб мехалъ, фасикълъиялдаса, фасикъав абун гурес гьанже цинги, нухлиялъе восизе гӀадав чи осулъ лъугьуни, лъагӀалица хадуб хал кколеб къагӀида буго шаргӀалъулха. Цо рагӀи буго гьединаб, лъагӀалица, хӀалбихьиялъул лъагӀел абулдеха, лъагӀалица гъос тӀокӀаб гьабичӀони гъожи гъов вукӀин кколчилъун рикӀкӀунел абураха. Гьеб лъагӀел инчӀонаниги, гъос тун буго гъо мунагьги, цинги лъикӀав чиги лъугьун вуго, жан заман ун буго, гьанже гъосда налъиги буго, сунде гьарукъ батаниги, гьекъолев вукӀананиги, ккараб батаниги, гьанже уже тун буго гъос гьекъолеб жо, гьесиеги кьолеб буха. Анкьабилеб тайпа фи сабилиллагь. Ай Аллагьасул нухде абураб буго. Аяталда бугеб Аллагьасул нухде абураб рагӀиялдалъул мурад, тафсир, гӀилмуялъул гӀемерисел гӀалимзабаз ва гьединго ункъабго мазгьабалъул фикъгьалъул гӀемерисел гӀалимзабазги абулеб буго, гьелдалъун ТӀадегӀанав Аллагьасул мурад диналъе гӀоло, ТӀадегӀанав Аллагьасул мурад диналъе гӀоло кафуралгун рагъулел гъазизаби ругилан. АнцӀабилеб тайпа буго Аллагьас нухда кьолеб гӀарац бутӀа буго гьел гъазизабиха. Гьелги ккола гъазизабазул цӀаралда гьоркьор жодор цӀаралги гьечӀел, гьелгун цадахъ пай Аллагьасан гьазги щоларел, гъазават ккараб мехалъ, жалго лъикӀал лъугьун гъазаваталде унел, жодорго ишазда ругел бихьинал, гьезие закаталдасан бутӀа кьола, гьел бечедал ругониги. Пай Аллагьасан жодое харж чӀезабурал равхъабазул диваналда гъорлъ цӀарал ругезе закаталдасан бутӀа щоларо, гьединго руччабиги гьеб тайпаялде гъорлъе рачӀунаро. Гьанже гъазизабазул къагӀида буго, букӀуна цо, букӀуна гъазизаби, хъвараб список букӀуна, къайд абуна, наёмный армия гӀадаб жо букӀуна исламалъулги. ЦӀалаги хъван руго, цинги гъазоталда рахъунеги рукӀуна гъол, гъодине жоялъе, цинги хӀадурун чӀараб хасаб армия бугоцин, гӀаскари ва гӀачи ханжи, гъодин цӀалги хъварав, гъотги вугев, вагъизе гъазоталдеги унев, гьанже пай илан букӀуна щолеб боцӀи довасан рагъизе ккечӀогун, цинги щвараб боцӀи букӀуна. Трофейха, рагъ ккечӀеб аласа щвараб трофей. Гъодина трофейги тӀад бикьула гъоб, гьалан цӀара хъвар чагӀазда тӀад бикьулеб жо букӀуна гъоб. Гъанимаги бикьула, трофейги тӀад бикьула. Гъодина чагӀи гуро. Гъодина гъод цӀара хъвачӀеб дуего Аллагьас гӀоло, ва гъодина гъазават карбалде вахъун унев чи вуго мун. Гьагъав вахъун унев чиясе закат щола. Щай гъоб мун гъобасан харж щолел гьечӀелъулха, мун Аллагьас гӀоло хӀалтӀулев чи вуго, цинги дуе закат щола. А гъоб, васан бачӀунеб жоги щолеб, гъанимаги тӀад бикьулеб, пайги тӀад бикьулеб, ва цӀаралги хъварал гъол чагӀазе закаталдаса боцӀи щоларо. Микьабилеб тайпа, гъозул хасаб жодого бачӀунеб доход букӀуна гъоб гъазаваталда сверун. Микьабилеб тайпа ибну сабил. ай нухлул вас. Гьеб рагӀиялъул мурадги буго закат кьолел росулъан яги шагьаралсан сапар байбихьулел, яги гьеб шагьар къотӀун унел сапаралда ругел гӀадамал. Гьел сапаралда ругел гӀадамазе закаталсан бутӀа кьеялъе шартӀ буго, гьезул сапар жиндалъун чи гӀасилъиялъулъ кколеб хӀарамаб сапар букӀунгутӀи. Сапар хӀарамаб букӀин бегьуларо. Сапар, масалалъе, бегьуларо жо гьабизе унеб бегьуларо цихъ. ХӀажалъул яги зияраталъул сапаралда релълъун, тӀагӀаталъул сапар букӀа, даран-базаралъ яги хӀалалаб боцӀи тӀалаб гьабун къватӀире рахъаразул гӀадинаб хӀалалаб сапар букӀа, яги карагьатаб сапар букӀа, живго цохӀо, цадахъ гьалмагъзабиги гьечӀого сапаралде вахъиялда релълъун. Гьел киназасанго закаталъе хӀалалъи бугезе закаталъа бутӀа кьола, гьел гӀемерал ругониги, бихьинал ругониги, руччаби ругониги. Закаталъе хӀалалъи гьечӀел сапаралда ругел бечедал чагӀазе закат кьоларо. Гьанже карагьатаб сапарлъун йикӀуна, масалалъе, чи живго сапаралъ ин, цохӀо чи сапаралъ вахъи карагьатаб буго. Карагьатаб бугониги цин, оси сапаралъ унев чиясе цинги бегьула. ХӀарамаб цинги къагӀидалда унечӀо, хӀарамаб жо гьабизе унечӀунани гьечӀан заманалъ. Цинги гъол бечедал чагӀатан кьелароха, а так, сапар, масалалъе, закат кьолев чи, жакъа дида закат кьезе ккана, гьаб росулъ сапаралъ инев цо чи вуго, оси кьезе бегьулаха. Оси бутӀа щола. Ялъуни ва цоги росулъа вачӀин унев чи, нухлула ватан дида, оси кьезе бегьула закат. Цинги. Ялъуни цадахъ бакӀарун кӀудияб шагьаралда закат бикьулеб къо буго, къазияс закатал кьолел руго, ва тӀаде ккарав чиясе кьезе щолаха. Закат босулев чиясул шурутӀал. Цинги микьго батӀияб, цинги бицана хъалъеда тайпа. Гьанже чи жуго. Масала, мискин чи капур вукӀин биларищ? Гьал закаталъе мустахӀикъал микьаго тайпаялъул гӀадамазе гьезие закат кьезе кканани, шартӀлъула бусурманав вукӀине. Капурав чиясе закат кьунани, гьеб закат бахъараллъун рикӀкӀунаро. Фасикъав чиясе, ай кӀудияб мунагь гьабулев яги гьитӀинал мунагьазда даимав чиясе закат кьезе бегьула. Амма хирияб буго, цинги фасикъав вугониги, чи бусурман чи кколъуха, хирияб буго диниял лъикӀал гӀадамазул гьеб кьезе. Жиго бусурманав вугониги, как баларевлъун балугълъарав чиясухъе жиндихъего кодобе кьураб закат рикӀкӀунаро, гьесие кколеб жо, эмен гӀадав гьесул тӀалаб гьабулев чиясухъе кьунани гурунани, ва боцӀиялда тӀад кверщел гьабизе жиги балугъ вугониги, рашидиявил абураб жо рушду букӀунаро гъосулха, боцӀиялда кверщел гьабизе ихтияр кьоларо шаргӀалъ, фасикъавлъун, как баларевлъун, цинги Аллагьас мутӀигӀлъуларевлъун чи балугълъанани, мацӀил щусун барав чи как баларев вуго. Гъо чи балугъав вукӀаниги, рашидияв вукӀунаро, боцӀиял аскӀов чаз биларо. Амма гъосие кьолеб жо гъосул инсухъе кьезе бегьулаха. Хирияб аварагасул тухумалсан, ай гьашимияб ва мутӀалибияб кьибилалсан вукӀунгутӀиги шартӀ буго. Закат гьал чагӀазе щоларо, аварагасул наслуялъул чагӀазе. Гьеб кӀиябго кьибилалсан кколев чиясе ва гьединго гьез тархъарав чиясеги, гьеб микьаго тайпаялъул киназасан гьев кколев вугониги, закат кьезе ва гьез босизе бегьуларо. Гьев узденав вукӀинеги шартӀлъула, жинди закат щолев чиха. Лагъасе кьун закат тӀубаларо. Лагъзал ругел заман бугони, лагъасул боцӀи букӀунаро. Лагъин жакъа дуниялда гьечӀоха, бугеб заман бугони, лагъасе жо кьун гъосул гъов бетӀергьанчилъи вахъунаро. Гъосул кинаниги жаваб кьолев чи сайид вукӀунаха. Лагъасе кьун дан ккороха. Цоги шартӀлъула жинца закат кьолев чиясда гьесие нафакъа тӀалъулевлъун вукӀунгутӀи. Дица закат кьезе бегьуларо дица хьихьизе кколев чиясеха. Мисалалъе, хер эмен дица хьихьун, досие закат кьезе бегьуларо дица, дица хьихьизе кколелъул дов. Цинги гьединги буха. Масала, мискинал ва факъирал, балугъал, хӀалтӀизе кӀоларел гӀажизал жиндирго лъималазе ва жинцаго нафакъа кьезе тӀалъулел жиндирго эбел-инсуе закат кьун гьеб рикӀкӀунаро. Закат кьолесда жиндаго гьеб нафакъа кьезе тӀалъулеб букӀиналъе гӀоло. Гъосда хьихьизе тӀалаб чагӀи руго гъол, гъос гьадин хьихьизе ккол чагӀи руго, закат гъозие кьезе бегьуларо. Гьанже гьаб битас бицунеб жо кӀалбиччо къоялъ закаталъул букӀун жо кин, гьал чагӀи руго, закат щолел чагӀи, нилъер жакъа руго чагӀазул гьеб цинги мискинав, факъирав, налъуда вугев, мусафир, бищун гӀемер рукӀун чагӀи гьел руха, жакъа нилъер щолел чагӀиха. Гьанже кӀалбиччо къоялъ закатги инсуца васасе, рагъадинав балугъав ватичӀунани, жинца хьихьизе кколев, балугъав вугонаниги, унтарав вукӀун хьихьизе кколев, ватни васас инсуе закат кьезе бегьуларо. Мугънил мухӀтаж абулеб тӀехьалда буго цо чиясул сахав, къуватав, факъирав эмен вугонани, жинда гьесие нафакъа кьезе тӀалъуларев, гьединав инсуе закат кьезе бегьулилан абулел гӀалимзабазул рагӀиги бицун, гьелда жиго тӀад рекъаралъун бичӀчӀулеб жо. БичӀчӀулеб жо буго, цинги васасул инсуе закат кьезе кколеб къагӀида буго, дов инсу жиндаго касб гьабизе, гӀарац балазе кӀоларев херлъун доги вунани, досие кьезе рес асуги бунани хадаб. Гьанже дуниял асде ккечӀеб эмен вунани, досие кьезе бегьилин абураб цо рагӀи бугила цинги. Имам Нававияс Мингьажалда бергьинабун буго, балугъав, сахав, хӀалтӀизе кӀолев, факъирав васасе ва гьединаб ясалъе нафакъа кьезе инсуда тӀалъуларин ва гьезие инсуца нафакъа кьолеб батаниги, гьеб гьесда шаргӀалъул рахъалъан тӀалъун кьолезулъун букӀунарин абураб жо гьесда цинги бицунаха, гьедин буго Мингьажалда, балугъав чинги васасе, гьединго ясалъеги кьезе жиго лъикӀалъун кьунаниги тӀадаб гьечӀин абун жоха. Росас жиндаго чӀужуялъул нафакъа, росас чӀужуялъе кьела нафакъа абураб кколаха, гъос гъолъие гьалда гьабизе кколел расходха. Гьеб нафакъа жинда тӀалъулеб бугониги, гьелъул мискинлъи ва факъирлъи абулеб сипаталалъун гьелъие закат кьезе бегьичӀониги, гьей налъиялда гъоркье ккарай йикӀиналъул сипаталъун кьезе бегьула. Масала, чӀужу хьихьизе ккола росас. Хьихьизе кколевнаниги, хьихьизелъ магӀна букӀунаха, ретӀелги босизе ккола гъолда рекъараб, квенги кьезе ккола гъолда рекъараб, яги рукъи кьезе ккола гъолъие вукӀине. Гьанже гъоб, гъодин бугониги гъолъие мискин йикӀинилан белашха гъодин йигониги гъой. Мискин-факъир хӀисабалда гьабиларо, гъолда налъи батани, налъи бецӀи хӀисабалда кьезе бегьила. Нафакъа кьезе тӀалъун кьолеб. Нафакъа кьезе тӀалъун кьолеб нафакъаялдалъун гӀи гьабулезеги закат кьезе бегьуларо. Ай, гьеб закат бахъаралъун рикӀкӀунаро. ШаргӀалъ пуланав чиясе хьихьизе тӀад гьавурав чи вуго, цинги ана хоб. Хьихьун вуго гъосги, гъов вукӀин кколеб хьихьун вуго, гъосе закат кьезе бегьилищха? Росасда йиги чӀужугӀаданалъухъе закат кьуни гьеб тӀубаларо. Росас гьелъие нафакъа кьолеб батанани ва гьес кьолеб нафакъа гьелъие кваназе гӀолебги батани. Кваназе гугниха, гъолъие къварагӀунеб жолха. ФикъхӀиялъул тӀахьазда батула, росас кьолеб жиндаго тӀалъулеб гӀанасеб нафакъа гӀоларей, гӀемер кванадулей чӀужугӀадан йигонани, гьелъие гьес кьолеб нафакъаялда тӀаде, гьей гӀорцӀодухъ гӀезе жо закаталъан кьезе бегьулилан. Масала, росас чӀужуялъе кьезе бихьизаб жо букӀунаха, бечедав ватани гьадигӀанасеб жо, гьоркьохъ ватани гьадигӀанасеб, мискин ватани гьадигӀанасеб жо. Ос жинда шагьар бихьизаб жо кьолеб буго, гъобги гӀолариги гъой, гурищ, мисалалъе, цӀакъ кваналиго. Гъодина гӀаданалъе кьезе бегьулилан бугелха. Росасда йиги гӀадан лъималгун рехун тун гьелъул рос гьелъиеги лъималазеги нафакъаги кьечӀого, яги гьеб тӀалаб гьабичӀого гьел мискинлъалдаги тун свердулев вугони, гьей гӀаданалъухъе закаталъан бутӀа кьола. Жакъаги гӀемер чӀехъицин гъов тун рос бакъвалда вуго, ва мискин гӀаданихъ рос шаргӀалъ росасда тӀадкъан йикӀаниги, росас тӀварачӀехъ тӀадкъараб жо гъай хӀакъикъаталда мискинлъалдаги гъолъие закат кьезе бегьула. А мискинлъалда гьечӀо гъой. Росги вуго гъолъул, тӀадкъараб росас тӀубалиги буго гъолъул кинаб жо, гъолъие щвезе бегьилищха. Цо чияс жиндаго гӀагарлъиялъул балугъав мискинав чиясе яги чӀужугӀаданалъе жинда тӀалъун гьечӀониги, жиго лъикӀалъ лъугьун нафакъа кьолеб бугонани, гьезие закат кьезе бегьула. Гьес жинцаго жиндирго малалъул закат ва гьединго цогидазги. ЛъикӀалъ лъугьун, масала, шагьар хьихьизе кколел чагӀи унтарал лъимал, балугълъичӀел лъималги, гьединго ресал гьечӀеб, цинги, рес бугев чияс эбел-эменги. Гьанже хӀатта вацгицин шагьар хьихьизе тӀад гьабулароха, хьихьизе беццалъ букӀуна тӀад гьечӀоха. Къазияс судалъ хӀалица бахъуларо асухъа гъосие жо. Гьал чагӀазе гӀадинан, чӀужуги росас чӀужуги хьихьизе кколха. Гьа, хутӀа чагӀазе гӀагарлъиялъе амма кьолеб бугонани дуца, лъикӀалъ лъугьун, масала, хьихьун вуго гӀагарав чияс, табарругӀан, лъикӀлъи гьабун. Гьасие закат щолеб буго дос. Цинги кьуру жо аси, дос хьихьун вугелъул абун, ав закаталъ махӀрум гьавулечӀо. Нафакъа кьезе тӀалъун кьолеб нафакъалалъун гӀи гьабулезе закат кьезе бегьуларин абураб жо, нилъее бицанха цебе. Цо чияс, шаргӀалъ цо чияс тӀакъан вуго гъов, тӀакъа чияс гъосул иш тӀубалеб буго, гъозе закат кьезе бегьулар анаха. Гьанже гьелъул магӀна щиб? Гьеб буго, мискинлъи ва факъирлъи абураб кӀиябго сифаталалъун кьолеб батани бугеб жо. Гьеб кӀиябго гуреб, цогидаб сифаталалъун закаталъе мустахӀикъалъун гьел ратани, гьезие закат кьезе бегьула. Ялъун, масалалъе, гъо налъи кьоги гъос хьихьунаги, налъи буго сатӀа. Ялъун гъов гъази вуго гурсасинха гъос хьихьунаги. Гъосда гъоб гъази хӀисабалда, цинги динго, налъула вукӀи хӀисабалда, цинги кьезе бегьула. Бесдал лъималазе закат кьеялъул хӀукму. ГӀемер гӀадамазул кӀалдиб бугеб рагӀи букӀуна закат бесдал лъималазе кьезе кколилан. Ва гьединги абун, бесдал лъимал ругеб бакӀ цӀехон гьенибе щвезабула ва гьез хал гьабуларо гьел хьихьизе тӀалъулев ва хьихьулев чиясда, ва гьесул бечелъи мискинлъи чиясде балагьуларо, ва гьесул бечелъи мискинлъиялде балагьуларо. Нилъеца церехун рицарал хириял Къуръаналъул аятазда рачӀарал закаталъе мустахӀикъал гӀадамазул тайпаялда гьоркьор гьечӀо бесдал лъимал абулеб рагӀи. Гьединлъидал бесдал лъималазул жидерго хӀалалъухъ яги гьел тӀалъун хьихьулесул хӀалалъухъ ралазе ккола. Гьев мискинав яги факъирав ватани, гьесие кьола закат гьесул мискинлъиялъулъун яги факъирлъиялъулъун. Гьел бесдал лъималазе абун кьоларо. Нилъер гъоб бачӀиналъе гӀилла батилаха, нилъер абула ходин хӀакъикъаталда, гъоб, цебе гӀадат хӀисабалда бищун мискинав чи бесдал вукӀун вукӀарлъуха, бесдал чи, цинги гьев чи мискинчи абураб жо гӀадаб жо кколаан цебеха. Гъолъ бачӀун батила гъоб мискинчаби ралагьулаго, бищун мискинал, бищун хӀалатал бесдал рукӀиялъ гъол ралагьулев вукӀарлъи цересел гӀадамал цинги-ха. Гьанже гъоб бесдала вукӀинилан гуроха гъоб бугеб, мискинав вукӀунилан буго. Мискинлъи бугонани бесданлъиялда цадахъ кьолаха. ГьечӀонани кьоларо. Абу, лъуха, бесдала вукӀин закат кьезе гӀилла гуро. Цинги гъолда цадахъ мискинлъи я факъирлъи я цогидаб жо гьечӀонаниха. Эменги хун хутӀарал бесдал лъимал гьесул инсуда хьихьизе тӀалъула, инсу инсудаха. Ва гьел хьихьизе тӀаде ккелалъун мискинлъун ватаниги, гьев жиго мискинав ватанани, закат гьесие кьола. Гъо, лъимал хьихьизе кколев вуха эмен хварав чи инсу инсуца. Хьихьун вуха гъос. Гъозие къваригӀараб жо гъос чӀезабу. Гьанже гъозие къваригӀараб жо чӀезабулаго дов чи мискинлъанани, досие закат щолаха. Лъица бугониги, тӀалаб гьабизе тӀалъун, жинда тӀалаб гьабулев ва нафакъаги кьолев гӀадалав, жинас ккурав яги гӀажизав чиясухъе кьунги закат тӀубаларо. Гьев хьихьизе кколев чиясухъе кьезе ккеларищха? Гьев хьихьулев ва гьесие нафакъа кьезе тӀалъулев чиясул хӀалда, гъолъица хьихьизе кколев, хьихьун вугищ вуго. Дов чиясухъ балагьизе кколаха, дов мискинав вугищ гъов хьихьиялъун, гьадин мискинав досие кьелаха. Гьев закат гъов вукӀине кколев хӀал дос хьихьун ватанани, гъосие закат щолищха? Гьев закат кьолев мискинав вуго, гьев закат кколев мискинав ватанани, ва гьесие закат кьола закат. Гьелда ралагьичӀого жиндир тӀалаб гьабулесул нафакъаялъулъун гӀей гьабулев гӀадалав яги гӀажизав чиясе жиндиего кьун закат тӀубаларо. Дов гӀадалав чиясе гугуха хьихьизе кколев чи, шаргӀалъ вихьизарав чи. Гъос хьихьун вуго гъов. Гъос хьихьун вуго, гъов гӀадалав чи хьихьун вуго чи мискинлъун ватани, мискинлъун гъосие кьелаха. А гьав гӀадалав вукӀунил авун, цинги чи ятӀи ккарав вукӀунев гьасие закат кьоларо шаргӀалъха, цинги гъудин тӀалаб гьабизе чи вугониха. Бесдал лъималги хьихьун хутӀарай чӀужугӀадан йигонани, гьелъул жиндирго хӀалалъухъ ралагьула. Мискинай, жинда нахъе лъураб жоги гьечӀей, тӀаде бачӀунеб жоги жиндиего ва лъималазе гьоркьохъеб куцалъ гӀумру гьабизе гӀоларей гӀадан ятани, гьелъие закат кьола. Бечедай ятанани, яги гьел лъималазул жодорго инсуца нахъе тараб кӀудияб бечелъи бугонани, гьезухъе кьун закат тӀубаларо. Рос чӀаго вугониги, жиндирго лъимал-хъизаналде валагьуларев ва гьезул тӀалабги гьабуларев чи кив вугевлъи лъаларев свердухъан вукӀунилан гьесул чӀужуги лъималги ракъун толаро, мискинай, факъирай йигилан гьезие закат кьола. О, жакъа букӀун жо буго гьебгиха, тӀалаб гьабуларев чи гӀемер вугелъул. Гьабизе ккола, хихьи абихъ росасилан толаро шаргӀалъ, додинав вунани жакъа кодоб щветӀани. Гьанже гьединго жакъа хӀукуматалъги букӀунелъул кумек гьабулеха, мискин бесдал лъазе хӀукуматалъ гӀемер-гӀемер гӀарац кьолеб бугонани, гъобги гӀолеб бугонани гъозие, цинги гъобги алъичӀоха, гъоб гъозие бачӀунеб доход бухъуха. Закат кьолаго, гьеб закат букӀин бицине кколищ? Аби жан кӀвар бугеб суал буго. Сейчас чияс кьолеб ма, гӀарац, дир, масала, дир рокъоб буго гӀарац, дир лъазе бокьун гьечӀо, цинги закат бугел бицине кколищ гъосда? Цин. МустахӀикъав вукӀин лъалев чиясухъе закат кьолеб мехалъ, гьесда гьеб закат букӀин бицине тӀадаб гьечӀо. Жиндихъе закат кьолев чи закаталъе мустахӀикъав вукӀин лъалареб мехалъ, гьесда гьеб закаталъул боцӀи букӀин лъазабизе тӀалъула ва гьев гьединаб жо бичӀчӀулев ва жиндирго мустахӀикълъиялда щаклъи бугонани, гьелдасан цӀунизеги лъалев гӀадинав чи ватанани, гьеб лъазабураб гӀола. Масалалъе, дир гьанже лъалечӀо закат асе щолищ щоларищха, асул хӀал. ЦӀехезе бокьун дица кьолеб буго гьаб закат бугинха. Дан гъов, гъодин жоги бичӀчӀулев, жив гъолъие мустахӀикъав вукӀин вукӀунарелъи лъалев гӀадав чи ватани гъосда бицина, ва гьеб дие бегьуларо гъос абили, гъос бегьуларо ватани хацин гъо. Гьеб мехалъ гьабизе ккола. Имамасухъе яги гьесул наибасухъе закат гьарун вачӀарав чи, гьезда мустахӀикъав вукӀин лъалеб бугонани, гьесухъе закат кьезе бегьула. Гьев имамасда лъаларев чи ватанани ва жив факъирав яги мискинав чи вугилан чӀанани, гьесда нугӀзал рачун вачӀайин хӀал гьабуларо. Гьедизеги гьавуларо, щаклъи кканани, мустахӀикъав гурев чиясе закат хӀалаллъулареблъиги бичӀчӀизеги гьабун кьела. Жо мискин чи вугилан, гьанже мискин чи вугилан гьедизавун, ялъун нугӀзал рачин абун, баса рикӀкӀас вачӀа чӀукӀин бегьула дов. Додин жо шагьалъ гьабуларо, цинги гъосда бицина хъалевас гьаб жо дуе хӀалаллъуларо мун вачӀина, гъодин абун кьела цинги закатха. Гьев чи боцӀи бугев чи, бечедав чи вукӀаралъи лъалеб бугонани ва гьес жиндир боцӀи хванилан бицунеб бугонани ва гьелъие загьираб цӀакъи гӀадинаб сабабги бицанани, гьесдасан нугӀзал рачин тӀалаб гьабула. ЦӀакъ куматан эб цӀакъ кканилан абулев чагӀи рачахъуса бихьизе абула. Гьединаб жоялъе нугӀлъиялъе кӀиго бихьинчи яги цо бихьинчиги кӀиго чӀужугӀаданги гӀоло. Гьединго нугӀзал рачин тӀалаб гьабила, гьес жив лъимал-хъизан гӀемерав чи вугилан абулеб бугониги, щай лъимал-хъизан мусул вукӀин лъалел чагӀи ветӀав ралазе захӀматаб жо чӀелъуха. Жив гъазаваталде вахъун ухьвадулев чи вугин абун имамасухъе ВачӀаравги сапаралда вахъизесев вугин абун, вачӀаравги кӀиясулго рагӀиялда мугъчӀвай гьабун, гьезухъе закат кьела, цинги гьезул хал гьабила. Гьел къватӀире рахъинчӀунани, гьезухъан гьеб нахъе бахъила. Имамасул гӀадлу бугеб, цинги закон, шаргӀияб закон бугеб мухъ, нахъе кьела, нахъе кьола, нилъ рахъе лъун гьанже рагъун гьабулжи гуроха, имамас гьабулжи гуро цинги абха. Жив закаталъул хӀалтӀи бачунев хӀалтӀухъан вугин вачӀарав ва жив налъуде ккарав чи вугин вачӀаравги кӀиябго гӀадамазда гьоркьоб хабар тӀибитӀиялъун лъалел ругонари, гьеб гӀола. Гьедин батичӀони гьезие нугӀзал къварагӀуна. Налъи букӀиналъе нугӀзал. Налъуде кканин абулев вачӀанани, гьесда тӀад налъи бугес ритӀухъ гьавуни, гьебги гӀола. Дица кьезе бухъас дов чиясе. Гьикъана досда кьезе буш бугин абун дос. Гьабги гӀолаха, нугӀ къварагӀунаро. الحمد لله رب العالمين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.